Chlorophylle enquête, tandis que les poules caquettent, parce qu'anthracite infecte, pollue et raquette. La vallée s'inquiète, et les grands-ducs tous bêtes, se leur prend la tête, il faut qu'on l'arrête. Maëva craque pour Chloro, c'est son boléro, qu'elle retrouve au bord de l'eau, malgré son frérot. Anthrax, le prince de l'ordure, celui qui pollue la nature. Ce matin-là, tout semblait calme dans la vallée. Au bord du marais, Pustule et Bubonne avaient une tranquille scène de ménage. Dis, Pustulounet, on va se promener au bord de la mare? Les promenades au bord de la mare, il y en a marre, Koa. Oh, Pustulounet. Et de toute façon, aujourd'hui, je ne peux pas. Mais pourquoi? Tu sais bien que je dois porter le trèfle totem au colombier pour le conseil annuel des grands-ducs. Mais à quoi il sert ce maudit trèfle? C'est un symbole sacré. Je ne peux pas en dire plus, Koa. Allez, aide-moi à mettre le trèfle sur mon dos. Tout va bien, Koa. Il n'y a pas un chat. Par la grande grenouille, Hot Dog le chien. Mais il est déchaîné, quoi. Enfin, laissons-lui le temps de s'éloigner. Oh, catastrophe, désastre, calamité. Qui m'a appelé? Hot Dog a volé le trèfle totem de la vallée. Je suis perdu. Les grands-ducs, en effet, furent furieux. Sans le totem, notre vallée est perdue. Foutu. Catastrophe. Catastrophe. Mais enfin, pourquoi est-ce si grave? Parce que le trèfle représente l'identité de notre vallée. C'est comme un drapeau, et il est là depuis toujours. Toujours? Enfin, depuis longtemps. Très longtemps. Très très longtemps. Retrouvez le trèfle et ramenez-le ici. Espérons que Hot Dog a ramené le trèfle poulailler. J'irai voir dès cette nuit. Artaban! Artaban! Si, mais c'est Chlorolero. Ah, que silence! Qu'est-ce que tu veux? Hot Dog nous a volé quelque chose. Tu n'as rien vu de spécial? Ah, que si, il est venu tout à l'heure avec une petite boîte de verre. Figue et mûre, c'est ça. Et où est-ce qu'elle est? Ah, que j'en sais rien. Non, c'est le fils du fermier. Il a ramassé la boîte. Qu'est-ce qu'il a bien pu en faire? Ah, qu'il l'a peut-être remise dans son coffre à jouets. Le coffre à jouets? Figue et mûre. Bon, faut que je passe par le toit. Leader à tous, le trèfle a disparu. Rentrons prévenir Anthracite, à vous. Il me faut ce trèfle, Mias Méphiron. C'est quoi ce trèfle anthracite? C'est le totem de la vallée. C'est le symbole de la puissance des grands ducs. C'est quoi un symbole, hein? Un symbole? C'est un truc qui sert à rien, mais si tu le perds, t'es naze, t'as compris? Non. Oh, c'est pourtant pas compliqué. Plus de trèfle, plus de conseil des grands-ducs. Plus de conseil des grands-ducs, plus d'autorité. C'est l'anarchie, le déclin de l'Empire apacien. Oh, mon frère est l'élégant? Oh, mais de quoi parle-t-il? Et quel est ton plan, mon Anthrax? Il est malin, Chloro. S'il est au poulailler, c'est que le trèfle s'y trouve. Oh, ça, c'est sûr. Mon plan est simple. On se pointe au poulailler et là, coup de poker. Le trèfle, on le pique et Chloro, le joli cœur, on le laisse sur le carreau. Mon Dieu, mon boléro, il veut lui faire du mal. Et après, qu'est-ce que tu feras? Avec ce trèfle, je serai enfin le maître de la vallée. Ce sera le triomphe de la pollution permanente. Bon, l'élégant. Vous m'avez reconnu. Amène-toi. Faut qu'on prépare une embuscade. Ouais. Anthrax et l'élégant veulent piéger Chloro. Faut que j'aille au poulailler, prévenir mon boléro.
Voilà le coffre à jouets. Je commence par où? Faut que je me décide. Pardon, mon vieux. Ah, c'est gagné. Le voilà, le symbole de notre vallée. Ah, tiens, une fusée. Oui, ça peut toujours servir. Je me demande bien comment je vais transporter le trèfle jusqu'au colombier. Ah. Amis les excités, ça va cogner. Ah, je suis coincé. Ouais, ben ça c'est pas nouveau, alors arrête tes salades et avance. Ah bon, d'accord. Parce que c'est lourd. Je suis pas prêt d'arriver au colombier, moi. Oh là là. Attends, mon boléro. Maëva. Anthrax et l'élégante ont préparé un piège. Anthracite? Mais où ça? Là, derrière le potager. Bon, je vais me cacher ici et essaie de les faire partir. Fais attention à toi. Oh, tu me fais frémir. Ma, il y a quelqu'un qui approche. Amis des Loirs, bonsoir. Hein? Mais c'est ma sœurate. Maëva, que fais-tu là? Eh bien, je me promène tranquillement dans la nuit. T'aurais pas vu Chloro? Chlorophylle? Mais oui. Je l'ai vu qui se promenait par là-bas tout à l'heure. C'est moi qui tends un piège, faut qu'il tombe sur ma sœur. Ça reste en famille. C'est malin. Je le veux, le trèfle, je le veux. Je le veux. Il le veut. Ouais, on rentre à la décharge pour préparer un nouveau plan. Ah, le poulailler est là. On n'a pas dû louper Chloro de beaucoup. Là, c'est le colombier. Pour y arriver, Chloro doit passer soit par la route, soit par le marais. La route, c'est trop dangereux. Eh, je suis d'accord. Donc il va passer par là pour se rendre au marais. L'élégant, tu préviens le rouquin. Vous me fouillez le coin et vous me retrouvez le Chloro, mias féfurant. Figue et mûre, le rouquin. S'il me voit, je suis perdu. Où il est? Limes. Où il est, ce Chloro? Qu'est-ce que t'as? Tu me cherches? Espèce de sale piqué. Bien joué, Punky. Tiens, Chloro, t'as vu comment je te l'ai fait dégager le renardon? Je te raconte pas. Super ta planche à roulettes. À quoi elle sert? Si quelqu'un te le demande, tu dis que t'en sais rien. Allez, je te laisse. C'est pas juste. On me fait jamais confiance. On me dit jamais rien à moi. C'est vrai, je te raconte pas. En tout cas, moi, j'ai les crocs. Limes. Visant. La galère, l'élégant. Tu m'as reconnu. Tu me prends de maison. Très juste, dis-moi. Tu as vu Chlorophylle? Non. Ah, tiens donc, Monkey, je vais me fâcher. J'ai rien à dire. Ok. Tu vas me suivre à la décharge. Alors, loup baramboule, tu racontes ou tu racontes pas? Je raconte pas. C'est quoi ce drôle de boucan? C'est ma mère qui ronfle. On peut la réveiller. Elle connaît des trucs spéciaux. Pour te faire parler. Pourvu qu'il ne parle pas. C'est bon, je vais causer. Pas trop tôt, alors. J'ai vu Chloro tout à l'heure. Et... Il se baladait avec une drôle de boîte en verre. Ah, c'est le trèfle. Je le veux, je le veux, je le veux. Il le veut. Il allait où, Chloro, hein? Vers le marais. On le tient. Il va devoir traverser le marais. Il est chargé, il ne sait pas nager. Charlie Bravo l'attaquera pendant qu'il sera sur l'eau. Oh, mon Dieu, mon boléro, te voilà en danger. Et cette fois, je ne peux pas aller te protéger. Bon, voilà. Mon embarcation est prête. Il ne me reste plus qu'à traverser le marais. Si tu pouvais m'entendre, mon boléro si tendre. T'es en danger, mon boléro. Anthracite, on voit un oiseau t'attaquer sur la mare. Oh mon amour, oh mon Chloro,
lorsque tu navigueras sur l'eau, attention au traquenard. Je sais que tu ne m'entends pas, tu es vraiment trop loin pour ça, mais je chante quand même. Elle parle d'un oiseau qui va m'attaquer. Car je sais, tout au fond de moi, que la chance te protégera tellement je t'aime. Anthracite doit me tendre une nouvelle embuscade. Tellement je t'aime. Une attaque aérienne? Oh, j'ai peut-être une idée. Alors, t'as compris? Tu planes, tu piques le trèfle, et tu le ramènes. Tu repasses une deuxième fois, tu balances Chloro à la flotte. Les poissons s'en chargeront. Leader à tous, bien compris. À vous. Allez, vas-y. Pauvre petit Chloro. Approche, espèce de faucon! Mêlée, nous tombons. Damnation! Et dire que je suis une espèce protégée. Le trèfle, je le voulais, je le voulais, je le voulais. Ciao, Anthracite! Et voilà, messire, le trèfle totem de la vallée. Bravo Et re-bravo, Chloro, le héros. Le grand conseil annuel va pouvoir commencer. Oui, la vallée est sauvée. Chlorophylle avait récupéré le trèfle totem, symbole de la vallée depuis toujours. Enfin, depuis longtemps. Il avait encore battu Anthracite à plate couture, mais le rat du crime et son immonde marâtre n'allaient pas se laisser faire. Et dans leur abominable décharge, ils préparaient de nouveaux plans. Qu'il est bon de lire son journal calmos dans sa décharge parmi ses ordures. Il m'a appelé mon autre. Non, Marat, je parlais des ordures. Tiens, ma sœurate, et où est-ce que tu vas? Ça ne te regarde pas. Ce qui m'énerve quand elle sort sans dire où elle va. C'est normal. Je l'ai complètement raté, cette Maëva. Oh, complètement, c'est Chloro, c'est Chloro. C'est toi l'élégant? Oui, vous m'avez reconnu. Non, pas du premier coup, mais enfin, bon, qu'est-ce qui t'est arrivé? Ah, je me baladais près de la mare. Et j'ai eu l'idée de briser quelques œufs de canard juste pour rigoler, quoi. Excellente idée, et alors? Alors, Chloro et cette sale chauve-souris ont surgi et m'ont poussé dans la mare. Oh, y en a marre de cet enfoiré de l'héros qui nous empêche de magouiller tranquillement. Et en plus, je crois que je me suis allumé. Bah ça, je m'en fiche. On va aller au grenier de Chloro. Il lui administrer, une fois pour toutes, une bonne raclée. Figimur, on s'est bien amusé tout à l'heure avec l'élégant. Pas vrai, ma Batwoman? Me voici fin prêt pour mon rendez-vous avec Maëva. Qu'est-ce que tu es belle, Maëva, et que je t'aime. Quel dommage que tu sois la sœur de cette canaille d'Anthracite. Bon, allez, assez rêvé. Chlorophylle, amène-toi si t'es un rongeur. Mais il ne répond pas. Il n'est peut-être pas là. Ouais, c'est pas grave, on lui flanquera sa correction plus tard. Allez, on y va. Attends. Si on en profitait pour fouiller dans ces petits papiers, hein? Ça alors, un poème. Tu es mon doux soleil. Hein? Tu es ma tendre fleur. Ta beauté n'a de pareille que la bonté de ton cœur. Quelle pitié, c'est niais. Bah, j'ai trouvé ça plutôt joli. C'est complètement tarte, oui, tarte. Hein? Mais ce qui est intéressant, Oui. c'est que Chlorophylle a une amoureuse. J'aimerais bien savoir qui c'est.
Nos rendez-vous secrets, près du vieux soupirail, ont le charme discret, à tes souhaits, d'éternelles retrouvailles. Ils se voient donc près du vieux soupirail. Tiens, ils y sont peut-être en ce moment. On va y faire un tour. Allez, viens. La poésie, ça suffit pour aujourd'hui. Amis les soupirails, bye bye. Mon boléro, enfin. Maëva, rate de mon cœur. C'est parfois fatigant de se voir en se cachant. Il faudra bien qu'un jour... Oh, tais-toi, mon amour. S'il savait que je te vois... Maëva, t'inquiète pas, je serai toujours là. Mais Anthrax, mon frangin, ne sera jamais bien loin. Cassie, tu es bien sûr que c'est par là-bas, soupirail? Mais je connais le coin, je te dis. Doucement les bas, si tu veux, l'élégant. Oui. Je sais que c'est difficile aujourd'hui, pour nous deux. Jette. Si. En tout cas, je suis sûr qu'un jour nous serons heureux. Mon boléro. Figue et mûre, voilà quelqu'un, partons. Plus personne. Et j'ai même pas entendu la voix de la fiancée de Chloro. À cause de toi, idiot. Tiens, mais qu'est-ce que c'est que cette fleur? Oh, elle ressemble à celle de Maëva. Dis pas n'importe quoi, l'élégant. Ma sœur et Chloro? Non, impossible. Bon, alors, qu'est-ce qu'on fait? Ce qu'on fait, on rentre à la décharge. Oh mon Dieu, c'est affreux. Il va tout découvrir. Maëva, calme-toi, il ne peut rien savoir, il n'a pas pu nous voir. Mais il est si malin. Et puis, il y a ma fleur. Oh. Écoute, tu vas filer à la décharge en passant par le marais. Et s'il t'interroge, tu lui dis que... Je me farcirais bien une petite salade de sauterelle. Tiens, voilà ma sœur. Tiens, voilà mon frère. J'étais au soupirail et regarde ce que j'y ai trouvé. Oh, c'est vraiment très gentil de me l'avoir rapporté. Parce que c'est à toi. Oh, c'est pas compliqué. Je bronzais au soleil quand j'ai vu arriver ce petit laireau minable, toujours en train de fouiner. Chlorophylle. Et après? Eh bien, j'ai eu très peur et je me suis enfuie. Mais j'ai perdu ma fleur. M'a-t-elle vraiment tout dit? Puis-je savoir pourquoi tu me poses toutes ces questions? Mais pour rien, Maëva, pour rien. Laisse-moi avec notre mère et va donc jouer plus loin. Marate! Ah, tu as des soucis, mon petit raton? Chloro a une fiancée. Oh, c'est minable. Je savais pas. Et alors? Alors, je suis allé les espionner au soupirail. Et en approchant, j'ai entendu parler que Chloro était là avec une femelle. Une femelle? Tiens, qui ça? Je ne sais pas, cet abruti élégant a éternué et ils sont barrés avant que je puisse les voir. Mais tu as trouvé la fleur de Maëva? Maëva, la fiancée de Chloro? C'est impossible, Marate. Oh, tu parles. Cette rate blanche est le mouton noir de la famille. Marate, tu as entendu ces explications? Moi, je la crois. Ouais, moi aussi je la crois, mon Anthrax. Seulement, tu es le rat du crime. Ouais. Tu ne peux faire confiance à personne, à part ta mère. Il y a un moyen très simple de savoir si c'est elle. Un moyen? Quel moyen? Approche. Eh bien, commençons par envoyer à Chloro une lettre signée de Maëva. Ouais. Et puis... Ouais. C'est pas vrai. Tiens, une lettre à transporter. Du travail pour les PTT. Les petites top travailleuses. Et je poste, et j'expédie, je poste, et j'expédie, et je poste.
J'espère que Maëva a pu convaincre Anthracite qu'elle n'était pas avec moi. Tiens, du courrier. Ça alors, on dirait l'écriture de Maëva. Oh mon Dieu, quelle angoisse! J'ai le moral à zéro. Et je ne peux même pas revoir mon boléro. Ce serait trop dangereux. C'est toi, Maëva? Oui, pourquoi? J'ai un message de quelqu'un qui n'a pas voulu dire son nom. Chloro! Il t'attend au pied de l'arbre mort. Guéragondin, merci. Il n'y a pas de coin, c'est gratuit. Enfin, il me contacte. S'il me donne rendez-vous, c'est qu'il s'est assuré qu'on risquait rien du tout. Tiens, voilà ta récompense. À l'heure qu'il est, Chloro a dû recevoir sa petite lettre. Chloro, t'es vachement beau, t'as un super museau, t'es un joli laireau. Un joli laireau? C'est pas le style de Maëva, ça. Elle m'appelle toujours son beau laireau. Et puis, laireau, ça s'écrit avec une seule griffe. Maëva ne fait jamais de faute. Figimur, c'est un piège d'Anthracite. Il n'est sûr de rien, mais il nous a donné à Maëva et à moi un faux rendez-vous. Rendez-vous mis à mort au coucher du soleil, au pied de l'arbre mort. J'ai pas le temps de prévenir Maëva. Et de toute façon, ce serait trop risqué. Faut pourtant que je trouve une solution. Ah, bon sang! Mais c'est bien mûr! Ma copine, la Batwoman! Cette fois, je vais tout savoir. Si Maëva est innocente, elle ne viendra même pas. Je t'aime, je t'adore, j'ai envie de t'embrasser. Mias mes fioncles! Oh, comme tu es jolie, ma toute petite souris. Sale héros! Il ose traiter ma sœur rate de souris! Mais voici arrivé l'heure de vérité! 1000 purulences! Oh, prends-moi dans tes ailes, ma Batwoman. Qu'est-ce que tu fais là, ravisqueux? T'aurais pas vu Maëva, ma sœur? Elle doit traîner dans le secteur. J'en ai rien à ronger de ta sœur. Laisse donc ce scélérat, mon amour, et embrasse-moi encore. Sacré tempérament, ces chauves-souris. Bon, je vous laisse, j'ai affaire. Tu m'as rendu un sacré service, Radar. C'est toujours un plaisir d'aider les amoureux. Et surtout, tiens ta langue, ma chère. Maëva et moi, c'est un secret. Pas de doigts et vers de terre, si je parle, je vais en enfer. T'es vraiment batte pour une chauve-souris. J'ai tout vu, mon Chloro, tu es vraiment génial. Tout ça, c'est grâce à Radar. Toi, écoute-moi. Comme Anthracite croit maintenant que tu es ma fiancée, il risque de vouloir te menacer. Il vaudrait mieux que tu prennes quelques vacances. J'irai dans la grotte de mes cousines. Et d'ici ton tour, tout le monde saura que nous avons rompu. Ok. Oui. Anthracite ne soupçonnait plus sa sœur d'être l'amoureuse de Chloro. Il passa même un sacré savon à sa mère pour l'avoir fait douter de sa sœurate. Maëva avait eu chaud. Malgré les difficultés, l'amour avait triomphé. Malheureusement, Anthracite et ses malfrats sont toujours là. Figimur, plus que jamais, la lutte contre le crime et la pollution continue. Chlorophylle enquête, tandis que les poules caquettent, parce qu'Anthracite infecte, lui raquette. La vallée s'inquiète et les grands ducs tous bêtes. Ce rat leur prend la tête, il faut qu'on l'arrête. Maëva craque pour Chloro, c'est son boléro qu'elle retrouve au bord de l'eau, malgré son frérot. Anthrax, le prince de l'ordure, celui qui pollue la nature.